Şu ağacın, yani buradan bir 15 metre mesafede ağacın altında bir şey yatıyordu. Şöyle feneri tuttum, gözleri parlıyordu. Tın tın ediyor böyle odunlar. Simetrik bir şekilde doğrayayım. Turşu çıkardım. Hava birazdan kararacak. Dünden ıslamış olduğum kuru fasulye vardı. Kuru fasulye yemeği yaptım. Şimdi ondan yiyeceğim. Turşu çıkardım. Soğan keseceğim. Sonra kuru fasulye ile yiyeceğim. Yemek dışarıda ateşte pişirdim. Birazdan da sobayı yakacağım. Yine fırtınalı bir gün.
İyi yani ben beğendim geceki uykuyu. Gece saat 2, tabi gece 2 gibiydi. Canlı yayını kapatırken 23 kişi vardı. En son ayı gösterdim şurada. Hatta şu ağacın, yani buradan bir 15 metre mesafede ağacın altında bir şey yatıyordu. Şöyle feneri tuttum, gözleri parlıyordu. Dedim ne yatıyorsa yatsın, boş ver dedim. Ondan sonra çadıra girdim, yattım. Soğukta ama bu sefer uyku tulumunun içine girdim. Uyku tulumunun içine girince sıkıntı yok ya. Olay bitiyor zaten uyku tulumunun içine girince. İstediği kadar soğuk olsun. Bir de dünden küçük çadırın dış tenteyle iç tentenin arasına polar battaniye koydum. Havalandırmalardan soğuk geliyordu. Onu da kesmiş oldum. Aslında burada çaydanlık kaynıyor ya, küçük pet şişelere sıcak su koysam, uyku tulumunun ayak kısmına atsam daha sıcak olur. Ya onun da şeyleri var işte, pet şişeler o kadar sağlıklı değil. Onun böyle havasını alıp tam doldurmamak lazım. Fazla sıcak su koyunca da pet şişe yamuluyor. Kapağından kaçırma ihtimali oluyor. O yüzden biraz sıkıntılı. Bugün patates pişireyim diyorum. Kızartayım diyorum. Hava iyi ya. Ne sıcak ne soğuk. Serin. Amma odun yakmışım ha. Odun bırakmamışım. Şuraya bak. Koca ağaç bitmiş. Neyse şu ağacı da keserim. Sabah kalkınca arabayı çalıştırdım. Arabadaki akü zayıf çünkü. Bugün patates kızartalım. Yarın ne yaparız? Bir şeyler yaparız. Benim odunluk hemen şu arka tarafta. Buraya geliyorum. Odunluğuma. Bura bana ait. Bir de öyle kurumuşlar ki. Tın tın ediyor böyle odunlar. Fazla uzağa da gitmeye gerek yok.
patatesleri simetrik bir şekilde doğrayayım. Çay kaynamak üzere. Yani çatal var da elle yemek daha mantıklı. Değil mi?
Arabada bir kahve vardı. Onu içeyim dedim. Şimdi onu karıştırıyorum. Bakalım fırtınalı ilerleyen saatlerde ne olacak göreceğiz. Odunum azaldı. Ben bir odun kesme işine bakayım birazdan da. Hava kararmadan. 3 tane patlıcan varmış. Onu sobanın üzerinde pişiriyorum. Suyumuz kaynıyor. Elindeki olanları değerlendirmek lazım. İmkanımız bunlar. Rüzgarlı bir kamptan daha merhaba. Rüzgarlı fırtına. Hop.